Prif Pencampwriaeth Biff Unigol yn Sioe 2026. Y dyn ar dasg anodd heddi ydy James Barber o Swydd Gaer yn ŵr profiadol. A mae wedi gweld nhw i gyd unwaith, a nawr fydd e'n tynnu nhw 16 i lawr i 8. A mae Gareth Jones o Gorwen, cyn reolwr stad y Rhig gyda fi'n gwmni, a hefyd Iowan Roberts o Lanner Chymedd yn cadw gwartheg dion Cymreig fyna ar yr ynys, ar y fam ynys. Diolch i chi am aros gyda ni, ac mae'r tensiwn yn cynyddu nawr. Mae rhywun yn teimlo, mae yna fwy o bobl wedi ymgynnull o gwmpas y cylch yma. Mae yna fwy o bobl yn dod mewn i'r cylch hefyd. Mae yna ddiddordeb yma yn does? Mae'n olygfa'n hygwel chwarae teg yn dydi. Yndi, weld yr hes yna o Pencampwyr, bob un ohonyn nhw'n Pencampwyr ydyn arbennig iawn. Nid ar chwarae bach, mae dod allan o'ch bryd yn gyntaf, ynddo fe? Mae ennill o'ch bryd yn gamp aruthrol. A enwedig o'r safon o fewn bob bryd, a maen nhw wedi dod i'r brig yn fanno yn barod mewn ffordd. Ynddi, na'r peth. A mae'r beirniad yn gorau dewis yr un gorau o hein, wel mae am job. Mae'n job. A dyna ni, Mr Barber yn cerdded tu ôl iddyn nhw. Felly yn mynd o 16 lawr i 8. Fydd y tarw di Cymraeg yn os bosib, Iowan, bydd? Gobeithio wir y bydd o. Dwi'n meddwl y bydd e'n sicr. Dwi'n meddwl. Mae'n anifal anagol yn dydi. Ond aros i ni nawr i fe i dynnu nhw ymlaen i'r 8, i'r rhestr fer gyntaf fel petai. Le mae e'n mynd nawr, mae'n dod nôl. Nôl at y blond mae e. Yn edrych fyny tuag at yr Angus. Wy'n edrych lawr ni'n edrych yn syth at i pennau nhw fan hyn nawr. Mae'r fywch Angus, mae'n sefyll allan o ran i maint, ydw i? Ni'n licio deud yn byd. Ond mae'n sefyll allan, ydw i? Mae di troi allan yn arbennig, ydy, chwarae teg, ar llod ydy. So mae Melanie Alford sydd â honna hefyd. O ie. Rhwng y tarw di a'r bywch Angus. Na, dwi'n meddwl bod ni chydig bach yn rhagfarnllyd wedyn. Ond mae'r tarw di yn cymryd i fyny, beth bynnag i'r 8 o. Da iawn, dechrau da. A'r tarw henffordd. Ond i'n ame fydde hwnna hefyd. A'r Charlie. Mae'r Charlies ymlaen. Yw'r lim, mae'r lim ymlaen. A'r Cemental ymlaen ar y glas hefyd. Y glas Prydeinig, y British Blue. Ali Jackson. Sydd wedi gwneud y daith i'r lawr i Gymru war y teg yn cynrychioli gwartheg glas gyda ni fan hyn yn y Sioe. Fe sydd yn arwen y rheffer fach yna, Kevin Watret. Mae'r fywch Angus ymlaen. A mae'r fywch Angus ymlaen. Ac un y bryd arall. Birgorn, ie? Birgorn, yr heffer Birgorn wedi dod ymlaen. Dyna'r 8 felly. Felly mae'r tarw di Cymraeg ymlaen, mae'r tarw Henffordd ymlaen, mae'r Charolais, y Lims, y Cemental, y Glas Prydeinig, yr Angus a'r Birgorn wedi cael ei tynnu ymlaen i'r 8 ola. Pwy fydd yn camu ymlaen i'r 4 ola? I ni wedi mynd lawr o 8 i 4, mae'r tarw di Cymraeg ymlaen. Mae'r heffer Charolais ymlaen, mae'r Glas Prydeinig ymlaen, ac hefyd yr heffer Birgorn. Wel. Ie, dwi'n falch. Iowan Roberts o Lanner Chymedd, chi wrth eich bodd. Ond be dwi'n falch yn efo, mae yna 2 fryd maternol, mamol wedi dod i fyny, gwartheg dion a'r Birgorn, a mae yna 2 fryd terminal sire, Belgian Blue a'r Charolais. A wedyn, chwarae teg, mae wedi gwneud job reit dda. Gareth Jones o Gorwen. Dwi'n mynd adra. Mae'n anodd angytuno. Mae'n anodd angytuno gyda fe, achos... Ond wrth gwrs, yn dyn. Maen nhw gyd yn wartheg da. Mae rhaid pwysleisio hynny, ond tast y beirniad yw ia. Ie, nollol. Ie, falle synnyn ydy'r heffer lim yn mynd i dod ymlaen. Mae hi'n arbennig. Ydy, mae'n heffer. Ond mewn ffordd, dyna sy'n unig beth, mae'n yn waith anodd ofnadwy,
Ond ffaith amdani, fedar yn bod yn anghywir yna. Na, ie. Tasa'r fuwch Highland na yn dod i fyny, fysach chi ddim yn medru dadla. Na, fysach. Wedyn mewn ffordd, fedar yn bod yn anghywir, mae fynydd y fo yn... Ie, ar ddiwedd y dydd, i farn o. Ie, farn o. Ond na, chwarae teg, mae'n gytsbwys iawn o'r 4 dwytha sydd wedi dod ymlaen. A mewn ffordd, maen nhw'n holl o wahanol. Yndi. A lims ath a hi llynedd yn y Pencampwriaeth yma, a'r Charolais mynd ar gil wobr, ond dim y lims fydd yn mynd â hi eleni, o na, mae'r Charolais. Mae gen nhw gyfle i fynd â hi. Mae'r gwartheg Dion yna hefyd. Y glas Prydeinig a'r Birgor. Mae'n lygad o mynd o'r ddwy man y canol, dyri. Le mae James Barber am fynd. Mae'n mynd o'n. Dwi'n meddwl bod emni afel yn y meicroffon, felly dowch i ni dawelu am eiliad i ni gael clywed rhai o sylwadau y beirniad eleni. Now then, before the judge makes his decision, I'm sure we are all interested in hearing what our judge, Mr. Jim Barber, has to say. So over to you, Mr. Barber. And the short on is a white short. I've been here extremely proud to judge this interbreed. It's one of the greatest shows in the country, without a doubt, and it's a great honour to be here. I'd like to just thank all these exhibitors. These are just a superb set of cattle. There's some cattle not moved forward in the back row that you really would be proud to own. And the credit to them, the work they put in, absolute credit to everyone. And I'd like to thank the show committee for all the work they put in. I know I have a little bit to do a little show, and there's a lot of work given freely. And thank you all very much. So I'm now going to walk down here and I'm going to tap out my champion and then the reserve. So my champion today is Le mae e'n mynd? Mae di mynd am y Charolais! A le mae'r gil wobr yn mynd? Jim Barber o Swydd Gaer yn dewis y Charolais fel Pencampwriaeth Sioe 2026. A'r glas Prydeinig yn mynd ar gil wobr. Kevin Watrant, lawr o'r Alban. Ali Jackson yn ei arwen hi. Wel. Gareth, beth am hyn? O chwarae teg, bach yn anisgwyl ella, ond mae'r heffa'r Charolais yn arbennig. Mae'n arbennig iawn yn dy fi, Iwan. Mae'n bwerus iawn chwarae teg, yn dydi. Mae'n teip o heffar sy'n mynd i daflu llwy a teiro i chi un ar ôl y llall, yn dydi, dweud y gwir. Melanie Olford sydd yn berchen ar yr heffer Charolais yma. Ac y Charolais di cipio'r gil wobr yma llynedd, ond mae di wneud i eleni, un yn well. A wedi mynd ar un fawr yn Sioe 2026. The British Blue goes to Kevin Watrant. Give him a round of applause. Well, llonggorchiadau, congratulations. What's your names? Thank you very much. I'm Maddie. Maddie and? Abby. Abby and Maddie. Llonggorchiadau, congratulations. What a feeling. Yeah, it's incredible. What's the story with this heifer? So she's owned by Mike and Melanie Olford. She's come all the way up from Devon. She's a 2-year-old, well, she'll be 2 in August. So yeah, Lara Hill Violet. She really caught my eye this morning when I saw her in the ring. There's something really stylish, classy about her. Yeah. What do you think makes her stand out? Oh, she's absolutely fantastic. She's so flashy, stylish. She's got everything. She's had a really good career, actually. We've been to, she was female champion and breed champion at the Highland Show and the Great Yorkshire Show last week as well. So it's brilliant to get her overall interbreed champion at the I was just going to say, you're coming here banging form, and we've got Melanie here. Melanie, llonggorchiadau, massive congratulations. What are the feelings, Melanie? Fantastic. Yeah. She's quite special. Very special, yeah. And what does winning at the Royal Welsh mean for you guys? Well, it's a very good show, and we've won here. I don't know, I'll just lose count, but she's very special. But the special feeling, it never fades, I'm sure. Oh no, especially at the Royal Welsh, one of the best shows in the country. Absolutely fantastic. We've had 2 reserves here, and the first time we ever had the overall champion. We're absolutely delighted. Llonggorchiadau, guys. Enjoy the celebrations. Well done. Diolch yn fawr. Thank you. Da iawn.